ʻIo, mālō ʻaupito. Kuo maau e teuteu ia ʻo Seli. ʻE kuo vave pē mo ʻetau taimi, ʻia ko e taimi ni. Hangē ko e lau ʻa e ʻōfisa, tau muimui pau pē ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e Potungāue Moʻui, mei pē te tau hao ai. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu, ʻoange leva e faingamālie ko eni, kau faifekau ʻa Seli, ke fakakakato e fatongia malanga. Tui pē ʻikai pē ke tau toe kiʻi lōloa ange ha houa ʻe taha, ʻi he lau ʻa e ʻōfisa, tau tuitui pē, koeʻuhi ko e faingamālie, ko mo tautolu, mālō. puha ʻo Sihova Sāpaoti. Mau tāpafua ho huafa ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Mau tuʻu ʻi ho ʻao he ʻaho ko eni ʻOtua. Ngangana e ngaahi loʻimata ko e ʻuhinga pē ko e ʻofa. Ka ʻikai ke lava ke mau pule, he ko e aoniu ʻa e ʻAfiona. Pea mau talangofua kakato ki hoʻo ʻAfiona. Mau tuʻu pē mautolu ke mau ʻoatu e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ʻi he ʻaho ko eni ko e ʻuhinga ko e maʻu meʻaʻofa lelei naʻa ke fakafou mai he fāmili ko eni ke vaka ʻi hoʻo kosipeli. ʻAho ni, ʻoku tala mai, hili ʻa e ngāue mālōlō. Kuo ne mālōlō atu ʻi he ʻaofinima maʻa ʻo e ʻAfiona. Mau tuʻu ʻEiki pea mo e kau taulaʻeiki ne fai hake hono namoaʻi pea mo hono muimuiʻi ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ko eni. Mau aʻusia e ʻaho ko eni pea mau kaungā kau fiefia ke mau ō mai ʻo tataʻalo pea mau salute atu Loseli. Folau ā ʻi he nonga ʻa e ʻOtua. Kamata eni ʻEiki e polokalama ki hono fakahekeheka. Fakamavae fakaʻosi pea mo e kaunanga ʻo e ʻAfiona. Tuku e nonga pea mo e fiemālie ʻe lotoloto ia ʻi he loto fale ko eni ʻe ʻOtua. Hifo ā ho Laumālie ʻo kau mo kimautolu ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ko eni. ʻI he huafa pē ho ʻAlo, ka ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Koeʻuhi he kau hiva, naʻa ku fai mai pē hiva ʻe taha. Hili ko ia ʻoku hokohoko atu ai ʻetau polokalama. Mālō. ʻEiki, ʻo fakamaʻa ʻeku moʻui. Mahuʻinga hoʻo fekau ke fai ʻi he ivi ʻo e mālohi. Sīsū ē, Sīsū ē, fekau au ke ʻaonga ʻeku moʻui. Sīsū ē, ko au eni, vaka ʻo kosipeli. Sīsū ē, fekau au ke ʻaonga ʻeku moʻui. Sīsū ē, ko au eni, vaka ʻo kosipeli. Vaka ʻo kosipeli. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu ki mui. Pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mātaakia ʻe loha. ʻA ia te u mamata ki ai, ʻoku ne kau pea mo au. Pea ko hoku nimata ʻe sio ki ai, ʻo ʻikai ko e kehe. Naʻe ʻikai te u haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te u lava ke ʻalu mo kimoutolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova naʻa ne toʻo atu. Ke mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Lau ʻetau folofola mei he tohi Saame, ko e tangata ʻa Mōsese, ko e Saame 90. Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻa Sihova. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi ho vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻutāfuʻoa ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaona, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vekiʻanga ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻilo ho houhau hono mamafa? Pe ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo hoʻo ngeia? Akoʻi ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau ʻotu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki, ko Futu, ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivai ʻe he ʻAfiona. ʻA e ngaahi taʻu kuo mau feangaingai mo e kovi. Ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ho langilangi. ʻIo, ke ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Ua e folofola, ko e meʻa 2 Kolinitō vahe 15. Ka ko eni kuo fotu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻe fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui ʻaki kotoa pē ʻia Kalaisi. ʻA e takitaha ʻi hono vāhenga. Ko e polopolo ko Kalaisi. Hoko ʻa kinautolu ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko e ngataʻanga ʻo ka tukuange ʻe ia e puleʻanga ki he ʻOtua. ʻIo, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakaʻanga e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau ke ne hau, he kuo ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ʻi hono lalo vaʻe. Tā kuo fakaʻanga mo e fili fakamoʻui ʻa mate. He ʻoku lau naʻa ne tuku he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. ʻE ʻi ai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga e sino te nau haʻu mo kinautolu? ngaahi siana taʻeloto. Naʻa mo e meʻa ke tō ʻoku ʻikai fakamui ʻaki ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Ko e meʻa ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sino ʻi meʻa, te ne hoko ai ko ha moʻui tenga pē, ha uike nai pe ha kau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, ʻe feinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Taʻeʻaongataha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. Pea ʻi ai foki e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ki he koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ki he koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ki he koto palakū, ʻe fokotuʻu ki he koto teungaʻia. Tō ki he koto vaivai, ʻe fokotuʻu ki he koto mālohi. Tō ki he sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ki he sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. Hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano, pea toki hoko e fakalaumālie. ʻUluaki tangata ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua e tangata ko e tupu fakalangi. Lelei pē anga e meʻa efu na, pea maʻa e faʻahinga meʻa efu. Lelei pē anga e tupu fakalangi na, pea maʻa e faʻahinga tupu fakalangi. Hangē kuo tāumaʻu e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki ʻe tāumaʻu e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke kosi noa pē puleʻanga ʻo e ʻOtua. Maʻu ko e ʻauha taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli, ʻikai te tau mohe kotoa pē. Ka te tau liliu kotoa pē ha foʻi momeniti, ʻi he foʻi kemo pē ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ifi e talupite pea fokotuʻu e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. Ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻi ai e meʻa ʻauha ni ʻe taʻefaʻaʻauha, ʻi ai e meʻa mate ni ʻe taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva he meʻa ʻauha ni ʻe taʻefaʻaʻauha, pea ʻai he meʻa mate ni ʻe taʻefaʻamate, pea toki hokosia e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā ho ikuna na? ʻE mate, ko fā ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi he tuku mai ke tau ikuna hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, mou tuʻu maʻu, taʻengāue, mou tupulekina, maʻu ai pē he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku mou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki kuo mou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Siʻi longo ʻa e fonua, ʻufo ʻi Moehala, pea siʻi longo ʻa e fonua, pea ke tuʻu mo tokanga, pea longo mo natula, tuʻu mo e hopoia, ngaahi ʻapi ko Mavaeua, ke hāʻele mai ʻa e Tuʻi. Kuo hāʻele mai ʻa e Tuʻi, hāʻele mai ʻa e Tuʻi. Kuo ifi ʻa e talupite, ka ʻāngelo ʻa e ʻEiki. Kuo hāʻele mai ʻa e Tuʻi, hāʻele mai ʻa e Tuʻi, ke ʻave au ki he langi. ʻOsi ʻo saliote, lauiafe kuo fakate, kuo ifi ʻa e talupite, ʻe ngata ʻa e kovi kotoa pē. Ko e kofu hinehina kotoa, kamata kau ʻāngelo te nau ʻi ai ke fai hono hivaʻi. Kuo hāʻele mai ʻa e Tuʻi, mai ʻa e Tuʻi, kuo ifi ʻa e talupite, kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki. Kuo hāʻele mai ʻa e Tuʻi, mai ʻa e Tuʻi, ʻe ʻave au ki he langi. ʻApi ʻIka te poʻuli, ʻapi ʻIka te poʻuli, ʻapi ʻIka ʻeku moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, faingamālie ko eni ʻoku pau ke ʻi ai ha faingamālie ki he piokalafi ʻo e pekia. Ko hono faingamālie. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā ki he kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke fai ha kiʻi fakamatala nounou ki he piokalafi ʻo Lose Movete. Ko Loseli Nehusita Movete. Naʻe tupu ia pea meia Paula Tuʻiʻonetoa Kautai ʻo Tefisi Vavaʻu, pea mo ʻOlimipa Talaasinga Kautai ʻo Ofu pea mo Tatakamotonga. Naʻe fakakoloa ʻaki kinaua ʻe he ʻOtua ha kiʻi fānau. ʻE toko ua. Pea ko e lahi eni ko Loseli Nehusita Kautai Movete, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo fakatātaaʻi kitautolu ʻi he ʻaho ni. Naʻe ohi fakataha pē kimautolu pea mo Paisley Maʻu, ʻo hoko ia ko e fika ua, ka ko e ʻofefine ia ʻa Valentaine pea mo Sione Heimuli. Pea ko e fika hono tolu, ko Hola Kivailahi Kautai Singh, ʻa ia ko e kiʻi finemotuʻa ia ʻoku lolotonga fakahohaʻa atu ʻi he taimi ni. Kātaki fakamolemole. Kapau ʻe ʻikai ke fokotuʻutuʻu lelei atu e piokalafi. Talu ʻemau tutupu hake, ko au ʻa e sisitā ʻi he kiʻi fānau ko eni. Pea tau ʻilo lelei pē ʻa e tōʻonga ʻa e sisitā, ko e ʻaiʻainoaʻia. Kae tuku pē muʻa ke kiʻi toʻo mai pē ha kiʻi konga siʻi e piokalafi ʻo Loseli Nehusita Movete ʻi he hoʻatā ko eni. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Loseli Nehusita Movete ʻi he ʻaho 13 ʻo Sune, 1989. Naʻe fakakaungātāmaki atu ʻa Lōseli Movete ki he Lautohi Puleʻanga ʻi he ʻapi ko Fakalaʻā, GPS ʻa Takamotonga ʻi he 1995. Pea ne hū atu pea mei he GPS ki he ako māʻolunga ʻo Tupou, Vaʻa Tāpuni Siliva, he 2021, 2001. Pea hoko atu ʻene ako ki he Kolisi ko Kuini Sālote he 2003. Pea ne ʻosi mei he Kolisi ko Kuini Sālote he 2009. Naʻa mau hoa ʻa Lōseli Neusita Movete ʻi he 2012 kia Siaosi Lomekina ʻEʻofa Movete ʻo Masilamea Vavaʻu mo ʻAhau Tongatapu. Naʻe ʻi ai ʻena kiʻi foha ʻe toko taha, ko hono hingoa ko Siaosi Leone Tuʻuloa Hemoʻui Foʻou Movete. Naʻe hoko ʻa Lōseli ko e taki praise and worship ʻi he Siasi Emmanuel Revival Church ʻa Tongatapu. ʻI he 2021, naʻe ui ʻe he ʻEiki ʻa Siaosi Lomekina ʻEʻofa Movete pea mo Lōseli ke na hoko ko e faifekau ʻi he vāhenga Hahake Siasi ʻImanuela Tongatapu. Ko Lōseli Nehusita Movete, ko e taʻahine naʻe fofonga malimali. Ko e taʻahine naʻe angavaivai. Ko e taʻahine naʻe ʻofa he fāmili ʻene tamai. Ko e taʻahine naʻe anga fakatōkilalo. Ko e kiʻi manatu nounou kia Lōseli Movete. Talu ʻemau tutupu hake, naʻe ohi kimautolu he tokoua ʻemau faʻē ko Valentaine Heimuli, kae pehē kia Paisley Fekemoana, kae ʻumaʻā Meleane Matakaiongo. Naʻe taki pē kimautolu ki falelotu. Naʻe tauhi pē kimautolu mei heʻemau kei siʻi ʻo aʻu ki heʻemau maʻu hoa, ʻo aʻu mai eni ki heʻemau mālōlō, ʻoku kei tauhi pē kimautolu. Ka ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi, Siaosi Movete. Mālō e tauhi mo e ʻofa. Vata taʻokete ko eni. Ke fakangalo e fakamālō atu kia Misa Lasinga. Fakamālō atu kia Valentaine Heimuli kae ʻumaʻā Paisley Fekemoana, Meleane Matakaiongo. Mālō e tauhi mo e ʻofa. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi veesi manako naʻa ku toʻotoʻo mai, ko e kiʻi veesi manako ʻa Lōseli Movete. ʻOku hā ia ʻia Ngāue, vahe 1 pea ko e veesi 8. Ka te mou maʻu pē ʻa e mālohi, ʻo ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Pea ko ʻeku kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu ʻi Siutea, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko homau ʻofa lahi atu fāmili, mālō ʻaupito. Toʻa hoku loto he ʻapi he kolo, neongo ʻikai pē ha ʻapi te lata ai. Ko e tufunga ʻo Kāleli, ʻi he ʻapi masani. Totongi ʻe ia pea ʻapi pē maʻaku. ʻApi kakato poʻuli, ko e ʻapi ia ʻo ʻeku Tamai, ko e ʻapi taumuʻa ki ai ʻeku moʻui. ʻOfa naʻe ke tali mai au, ka ko e ʻAfiona te u mamata, hili ʻeku fononga atu ki ʻapi. Fakaʻamua ʻe au ke foki ki ʻapi, ka ʻikai ke ngonga ʻene ʻofa. Ko e tufunga ʻo Kāleli, ki he ʻapi masani, ikunaʻi pea ʻapi, fofonga ʻofa ke u tali mai. ʻApi kakato poʻuli, ko e ʻapi ia ʻo ʻeku Tamai, ko e ʻapi taumuʻa ki ai ʻeku moʻui. ʻOfa naʻe ke tali mai au, ka ko e ʻAfiona te u mamata, hili ʻeku fononga ki ʻapi. ʻApi. Ko e ʻapi kakato poʻuli, ko e ʻapi ia ʻo ʻeku Tamai, ko e ʻapi taumuʻa ki ai ʻeku moʻui. ʻOfa naʻe ke tali mai au, ka ko e ʻAfiona te u mamata, hili ʻeku fononga atu ki ʻapi. Hili ʻeku fononga atu ki ʻapi. Tulou, kau hūfanga. Potu folofola ʻoku manako hoku loto ke tau ʻalu ʻaki ʻa e fakaheka ʻo e vaka ʻo e kaunanga ni. Toʻo ia mei he tohi Nōmipa 23 e vahe, 9 mo e 10 e konga ʻoku pehē: He mei he funga makatuʻu ʻoku ou sio ki ai, pea ʻi he ngaahi moʻunga ʻoku ne maʻali mai, ko e kakai eni ia ke nofo ʻatā, ʻo ʻikai lau mo ha puleʻanga. Ko e fuʻi Sēkope ʻe fatu e haʻi, pea lau hono vahe fā ʻo ʻIsileli, kau mate au he matenga ʻo haʻa faitotonu, pea tatau mo hoʻona ʻa e ikuʻanga ʻoʻoku. Kātoa ia e vahe. He mei he funga makatuʻu ʻoku ou sio ni ki ai, ʻi he ngaahi moʻunga ʻoku maʻali mai, he ko e faʻahinga kakai ke nofo ʻatā. Ko e fuʻi Sēkope ʻe fatu e haʻi, pea lau hono vahe fā ʻo ʻIsileli, kau mate au, kau mate au he matenga ʻo e faitotonu, pea tatau loa, tatau ia mo kumi ki ai. Talavou mo e finemui.